Kupatse mpata kuti ukhale kumpanga contact mbe wa UTM 5 Michael Usi oja zake alibe mulandu 0 Joyce Banda wa PEP 1 Tokozani Banda oyima paeka 1 Kwame Bandawe amene wapeza mavoti atatu Kamuzu Chiwambo a Petra alibe voti James Chirungo independent voti moja Cosmas Felix alibe voti 0 Punziro Mvula oyima paeka 0 Frank Mwene Fumbo wa NDP voti moji Dr. Kondwani Nankumwa voti moji Jordan Sauti 0 Smart Swira oyima paeka 0 Meward Tobias 0 ndipo mavoti wonse kumeneko ndi 1000 makamaka ndinena kuti ndi 146 amene akuti amene anaponyedwa number of voters void 7 valid votes ndi 139 amene awerengedwe kuti awawa ndi chabwino alibe banga mavoti abwino 139 nditu ndiye zinanso zotsatira zikuoneka kuti zikupitilira motere parliamentary unofficial results awano ndi nyumba aphungu a nyumba ya malamulo Rodrick Chiwaya wa DPP 642 votes Benny Kumbulire oyima paeka 67 votes Maria Alumando wa UTM 37 votes Oma Swalei wa PP 4 votes Musa Saidana oyima paeka 165 votes Vincent Nkada wa Malawi Congress Party 170 votes Idi Carlos wa UDF 146 votes Rashida amene ndikapachira wa independent 22 votes for now ndikupatse mpata kuti ndikuyesa makuira dakaisabe mzanga wewe ndikumesa yesa ndiye sauna ninaso yakunkhota kuti unanena yakunkhota nanena our man official results fotokozeranso kunkhota kumeneko komanso kunkhota kunakamba ndithu imene ndinkhota central constituency nakamba ndikuti kodi amene akuyimira pa mpando wa president auchita mota taona ndithu imene akuchitira awawa ndi unofficial kapena muchichewa tinena kuti zotsatira imene singathe kutsimikiza amene akutsimikiza ndi okhawo amene ndi mphamvu malinga ndi lamulo la dziko lino amene akuyendetsa chisankho Malawi Electoral Commission ife sa Malawi Electoral Commission ifeyo ndi ATTV amene tikugwira ntchito malo mwa Times Group ndipo tikugwira ntchito zimene atolankhani atu osiyanasiyana ma constituency osiyanasiyana mdziko lino la Malawi ayamba kusonkhanitsa kuyambira dzulo mamawa pamene timayamba kuvota kumaliza process yonse zotsamwitsa zimene zinalipo ndi zotani nanga chisankho chayenda bwino motani ma press conference misonkhano ya atolankhani imene Malawi Electoral Commission akuchititsa akulankhulapo motani ndemanga zimene akupereka pa zina madando ena ndi ena amene akhala kumveka madera osiyanasiyana ndi otani ife tikumakupatsirani zimenezo kuti kunyumbako wireless ya Times komanso kanema ya TTV komanso Facebook page ya 360 ya Times tikamanena kuti ndizodalirika ndekuti sitikunama ukhanga blessings ndamugwirano blessings makuwira wagwidwa ndi Sambanda nthawi ino ndikupira kuti ukhoza kubwera pa kanema pa wireless komanso pa 360 komano talankhulana ndi Sambanda blessings wa titero kuti tinene kuti mawa bwinoto chifukwa nayeso wakhala wachezera nayeso kuyambira dzulo mawa mpaka kufika pano ukamba kuti pano tukula mbanda lero tili pa 17 tidaponya vote pa 16 lero tili pa 17 titero kuti mawa uno uliko bwanji kumeneko blessings ine ndikabe kuti mawa uno ndili bwino koma chililolo ndithu maso ndiye sa kumeneko uli ndi chithunzithunzi choti utipase nthawi ino mwina wazanzotani pakadali pano ndili pa malo a Constituency Study Center pa Baraka Bomba Zone TTC pamene zosalira za malo amodzi zimene zafika zimenezi zochokera mchenga wadi malo oponyera voti asa Green Jones then ndikambe kuti zotsatira zimenezi zinafika nthawi pamene imati 30 minutes past 11 tikambe kuti ndizulo limenele nangaliro chekulina ndezi zawerengedwa ndithu chabwino zawerengedwa ndema lisasiwa kwapandiri nawo ndithu ndemnazo kungapereka be chithunzi kuti zaenda mutani makamaka kumbali ya ma president
aha zosasimikizika zimenezo mwina kuunika kwake ukhali kotero zimene zizikali zosasimikizika ndi amene patiyamba ndi Banda Joyce Hilda amene wa ndi APP amene wa apeza 3 votes ndipo Banda Thokozani Manyika amene wa ndi independent apeza 1 vote Bandawe Ankwame AAA amene wa apeza 0 votes ndipo Chakwera Lazarus Maikate amene wa ndi MCP apeza 26 votes ndipo Chiwambo Kamuzi Water Apetra amene wa apeza 0 votes ndipo Chilungu Adiru James independent apeza 1 vote ndipo tipite pa Daliso Kabambe amene wa ndi UTM amene wa apeza 32 votes pamene Mruzi Atwe Austin amene wa ndi UDF amene wa apeza 4 votes tikapita pa Mutarika Atapita amene wa ndi DPP amene wa apeza 312 votes ndipo tikupita pa Mvula Phunziro amene wa ndi independent amene wa pamalo pamene pa apeza 0 votes tikapita pa Mwene Fumbo Frank Tumpale amene wa ndi NDP apeza 0 votes ndipo Akundwani Nankhuma achipani chija cha PDP apeza 0 votes Asauti Jordan amene wa ndi PCP apeza 0 votes ndipo Aswira Smart Mulumbe independent apeza 0 votes Tobias Milward amene wa ndi independent apeza so 0 votes Tobias Milward amene wa ndi independent apeza so 0 pakumaliza pa president amene wa ndi Michael Diswick Usi achipandija cha oja zake alibe mlandu amene wa pamalo amene wa apeza voti imodzi zimenezi tinene kuti nzamalo amozi amene wa Asa Green Jones imene ili mchenga wale Ngwangwa constituency sio mtangulu chabwino ndiye tinene kuti mwina ukuyembekezeranso zina kubwera posachedwa apa kapena zuoneka bwanji kumeneko pakadali pano singane nenetu ngati chituti chikwenkwene naona kuti takufika zosatira zithayi zanje kumabe tibadikira tione kuti zikhala modani popeza talwaso siku lina kutafika zulo 13 minutes past 11 chabwino mwina kumapeto kwake ndimafuna tisanapite mbali ina mwina ndimafuna ungoti pasa chithunzithunzi ndi mmene wakhala ukuyendera kuyambira dzulo kufika mpaka lero mwina mavuto amene mwina wakhala ukuaona komanso kuti zinthu zaoneka motani kumeneko ndikambe kuti nafika pa malo a Sawali kumawaku vuto mene nalipeza kwambiri panali machini awiri ogwisa ntchito koma machini amozi amene amagwisa ntchito samagwira ntchito akuti adangozima amagwisa ntchito machini amozi ena ndiye pamene pa zinalakisona kuti amene alakwenda akulu za chisankho amene anapasa direction nawo kuti achakuyuza njira yovotera ya manyo komanso malo ena amene ndasakufika sozambeze kwa monitors ena azipani zina kama apezekamo ndi mavuto awiri amene naona kuti mwina mwake akhuza ngati kuno kubalaka tithokoze kwa basi Blessings iwe tikuziwa kuti nawenso ukhale ukuyendayenda nyengo yake ndiyoti munthu osabesa tulo iyayi kufuna kuthamanga kuti amalawi aziwe ndiye tikulole kuti ubaka yenda ukapezanso zina ndiye kuti ufikebe kuti ubwere ndi nkhani zina tathokoza kwambiri tikuona kuti kado kupasana china chilichonse mpaka na kucha ndithu tithokoze kwa basi Blessings tathokoza kwambiri ziko ameneyo Peter ndi Blessings makuwira kubalaka kumeneko ndiye mwina mmene ukuchitaso zina ndi zina tingonena kuti mukhale pompo chifukwa mali zosatira zimene tikukupasiranizi ndi zosasimikizika koma pena ndi pena zokhala zobwera ine ndi Sam Banda Junior ndi mzanga Peter Forte amene ndithu tiyende nanu inu musagone mukhale pompo mutisatire ma platforms athu onse pakanema yanu ya Times komanso tili pa wireless ya Times komanso tili Sam kuti tokhanga tikuti ndamugwira Patrick Nyirenda Patrick Nyirenda ndi mmodzi wa atolankhani athu Patrick
Mmawa uno wachezera bwanji? tulota tayamba kukwapula mmasomo. Tilankhuleni atsogoleri, mwachezera bwanji atsogoleri? Amabatu tachezera bwino kuno. Tuloto ndisitingalephere. Kumene tili kuno ndi kunchinji Tale Center, kumene kukuyenera kufikire zonse mavoti onse akuyenera afikire mbali ya kuno. Kodi pofika nthawi zino mwina titero kuti iweyo uli based kunchinji kapena wapanga operate kuchokera boma la Lilongwe kupita ku field kunchinji? Ine ndili based kunchinjiko. Uli pa home? Ababa ndi pa home. Aseno ili pa kwawo. Aseno pa kwawo. Chabwino, tipatse chithunthunzi kubwera kunkonena kuti wabwera kuti uli ndi zotsatira za malo ena ndi ena angapo kapena wabwera ndi malipoti ena okhudza zomwezi zachisankho? Chimene chachitika pakadali pano panena kuti ndizokhudza ndi malipoti ena okhudza ndi chisankho. Pakadali pano pa malo amene ndili ndi pamene pafikire voti onse amene aponyedwa dzulo ali wisiri. Chabwino. Koma chimene chadabwisa kwambiri chona kuti pamalo pano pakadali pano ambiri kapena kuti ogwira ntchito ena ndi ena akumeki komanso akuluakulu ena ayiwakayi pamalo pano kuti akapume pamene zotsatira za makamaka mavoti amenewa akadali malo mmene anaponyedwerapo. Zimene zikufekera zopeka ngati kuti akuti zitha kuyamba kufika pamalo pano mwina cha mabasi 4 kapena cha mabasi 5 leroli chizilero leroli lomwe lino. Tsopano iweyo mukufufuza kwako ukuti uli kumalo kumene kukutchedwa kuti Kutale Center. Kumene zotsatira za madera osiyanasiyana akunchinjiko zifikire kumeneko sukutero mukulankhula kwako? Chimalizireni voti 4 koloko dzulo lachiwiri kuchokera 4 koloko kufikira pano unaoni mbanda kucha papita maola ochuluka kwambiri opitirira 6 maola amene apita akuti mavotiwo ali kuti komanso alephera kufika Kutale Center padakali pano kapena sadafikebe chifukwa chani? Chimene chitika kwambiri nchona kuti nthawi imene imati cha past 10 anali kuti akupakira ndithu akupakiridwa mavoti mwachisanzo napita pa center ya Kamuzu pa Kamuzu kumene panali kuti akupakira kumene mavoti amene makontena musamayika mucha kunena kuti anyamule azibwerese chakuno. Kweni malingana kuti amekiwa kuoneka kuti kulibeko kunoku ndidayesera kuthamanga kuti mwere kwele kuti tapeza kuti pakadali pano pa kulibeko ndizovuta kuti kweni chalepheresa kuti para mavoti afike siku lilanga lomwe tukambala lero lino pa 17 ijani ndizovuta kuti kunoku kulibeko modza amene tingathe kumfusa. Chabwino, ukafufuza kapena masenta angapo amene wayendera wapeza kuti ntchito yonketsera mavoti yachitika kapena sinachitike kapena mavoti awonketsera ndi angosunga maofesi ka masenta amwe angosunga kudikira kuti kuche kapena kuadasa ende ndi usiku kapena kuli vuto lanji? Kwambiri chimene chachitika njona kuti panali ngati kuchedwa pakaonkhetseredwe kama mavoti amenewa potengera kuti amawereka pachitemati stream stream yoyamba iwerenge ilongeze ilembe zotsatirazo zimene apezazo ukati ufikepo nkuwafunsa kuti pano mwapeza zotani anthu ake amaoneka kuti ali ndithu ndi mantha akuoneka kuti sakufuna atamaulula kunena kuti zimene apeza pa stream yawoyo ndi chani cholinga kuti mwina ndikukhala kuti ithu ziliro titha kuokesa kuchoka stream iyi ukafika stream ina nkumadziwa kuti kodi pakuti zikuyenda motani. Zinthu zake zikukhala ngati kuti zinalowako mantha choncho kufotokoza kwake titondero. Atsogoleri kumenekoko kuli akuluakulu oyendesa zachisankho ameki kuli achitetezo kuli oyimirira zipani makapitawo wa zipani mamonita azipani zosiyanasiyana mdziko muno ali kumeneko. Palibe amene iweyo wangwira ngati mtolankhani wa Times kuti ukhoza kumfunsa kuti akulu chikuchitika ndi chani kapena mungatiuze chani kapena mungatipatse chithunzi chotani kuti iweyo sikuti mwina sungatiuze mwina mafigures ngati walephera kuwapeza pa ground fine komabe kuti kweni chithunzi chikuvuta pati kuti iweyo upeze ngati mtolankhani amene takudalira kunchinji. Chimene chikuvuta kwambiri ndichona kuti ndikuona ngati kuti anthu amene
amasikwa ntchito imene mwaiforokozayi akone kuti sakufuna ndikufata ulula kupokapoka wina wake ndithu ataulula chinthu chimene chocho ndimene ndikuona kuti kuno kusipe chikukuta ndi chimene chocho. Okay, DC kumeneko kulibe DC ndende amene tasemphala nawo ife tikufika pa ujeni pano pasente fana kuti ayi ali kutale center mupite konko kuti sikutale center mwakambe nawo kunyumba kwa DC udziwako ayi kunyumba kwako nde ndibatali ndithuso ndipo pamene tili pano komanso kutale center ko kulibe wina wake wachikulire kuti mwina ka presiding officer woti angapereke chithunzi kuti mwina nkupereka picture ndaulako mmodzi ndifusa amene katanga kwaniso gwira ntchito yako ya utolankhani kumeneyo ukamabwera ubwere ndi zogwirika osatipatsa chithunzi chonena kuti ayi zokhala ngati anthuwo akone ngati mantha iyayi tisapereke chithunzi chokhala ngati kapena pake zinthu sizili bwino pamene anthu oyenera kutilankhula alipo iweyo apeze anthuwo ndipo atilankhule amalawiwa apa akuyembekeza kuti amve zinthu zothyakuka ndi inu yotachita ni ntchito imeneyo mukamabwera mukhale kuti muli nchogwirika mukozoka kuti malizasiwo simudapeze koma mukhalebe ndi china chake chokuti presiding officer mulankhule naye oyimirira zipani kumene kwa Amali Congress Party alipo IUTM alipo ITPP alipo kaya ndi awo jazachi alipo pezani mmodzi ola awiri mumulankhule DC wo ngati mungapezeke mpata kwa peza basi kapena ndi olankhulira DC kuda DC padakali pano kujawu ndi dzulo tapota uja anthu tiauze chani pa wairesi ya Times pa kanema wa Times pa 360 tauze kuti chani mukapeza zimenezo mutipeza koma ndithokoze chifukwa cha ntchito yabwino kwambiri imene ukugwira lija ndi dzulo kuyamba kugwira ntchito nyamata iwe ndimafuna ndikuyamikire kwambiri tathokoza kwambiri zikomo kwambiri Peter mene iweyo mwina Netha Hara kuchoka kurumbi akuti alirede mene ukuchita zimenezo pakuoneka ngati kuti pali ma results okuti ma unofficial results tiye nawo some b ineyo ndikhale ndikupanga za Netha Hara mene Peter akupanga za Netha Hara tili ndi zotsatira zosasimikizika mene timanenera muja iyi ndi polling center Mangochi municipal ndipo zotsatira za mtsogoleri presidential results zili motere Arthur Peter Mutharika 963 ndipo Lazarus Chakwera 108 Atupere Muluzi 85 Adalitso Kabambe 62 Michael Biswick Usi 6 Dr. Joyce Banda 3 Akondwani Nanghuma PDP 1 Frank Sambanda unandipatsa ntchito ya Netha Hara kuchokera kurumpi Netha uli pa kanema wa Times uli pa wireless ya Mawi ya Times uli pa 360 ya Times ndikupempha kuti ukhale pamwepo chifukwa Sambanda akungomaliza tiwiri titatu in the next 1 minute mphindi imodzi tikati kulankhula nawe waswera bwanji Netha ku Blantyre ndi kwabwino kwambiri ndipo ndikupemphe kuti usadule lamya ukhale pa line pomwepo Sambanda in the next 1 minute ndikhala ndikukulankhula chabwino Peter ndinali Netha ukudikira ndinali pa presidential results zotsatira zosasimikizika koma Mangochi municipal ndanenapo kale za Arthur Peter Mutharika kuti 963 votes Lazarus Chakwera 108 Atupere ngati kuti udzinena kuti 108 mene unenera mwasati 963 udzinena ma 100 kapena matinzi so Atupere Muluzi 85 pamenepo Adalitso Kabambe 62 Michael Biswick Usi 106 Dr. Joyce Banda 3 Akondwani Nanghuma 1 Frank Mwenefumbo awandi NDP 0 Athokozani Banda nda independent amene wanso 0 Akamuzu Chiwambo Petra 0 Kwame Bandawe achipani chicha cha AAA 0 Adil James Chirungo independent 0 Cosmas Felix independent amene wa 0 Aphunziro Mvula independent 0 Jordan Sauti independent 0 Smart Swira woimanso paoka independent amene 0 Millward Tobias independent woima pawo council amene 0 ndipo
now and void zimene zokuti zinaizonongeka 13 ndiye ndingopitaso msanga parliamentary and official results zosatira za phungu izi koma zosasimikizika. Roderick Chiwaya achipani cha DPP 642 Ben Kambulire awa ndoyima paokha 67 Maria Armando UTM awa 37 Omar Swalei chipani cha PP 4 Musa Saidana awa ndoyima paokha 165 Vincent Makida achipani cha Malawi Congress 170 Idi Carlos achipani cha UDF 146 ndipo ndimalize ndi Rashida Kapichira awaso ndoyima paokha 22. Thank you so much. That's some banda. Nitokoza kwambiri Sam chifukwa cha ntchito yabwino kwambiri imene ukugwira. Netha Hara uli bwanji? Ndili bwino. Kaya muli bwanji? Ine ndili bwino. Ku Blantyre ndi kwa bwino kaya ku Rumpi? Rumpi kwa bwino ndiko. Rumpi uli paboma? Rumpi uli malo ati? Nanga chimene wandibweretsera mbanda kucha uno ndi zotsatira kapena ndi zina zimene zikukhozana ndi nkhani zathu zachisankho wabwera nditi na ntina kapena uli nditi Netha? Akali pano ndili pa Rumpi boma ndipo ndakubweretsera zotsatira kuchokera ku mawa wa boma la Rumpi. Akamakaza fungu wa kunyumba malamulo komanso mtsogoleri wa dziko. Chabwino. Nde ndikagulambako kaendi zotsatira zosasimikizika makamaka za fungu wa kunyumba ya malamulo. Amene kuti kumawa kwa boma la Rumpi. Chitimba komanso chalo wodi zomwe zinachitikira kwambiri pa Jalawe SP School. Akamlepo Karuwa achipani cha DPP pa station 1 pamenepo apeza mavoti okwana 59. Florence Chapalo Kimbi Ford apeza mavoti 111. Charles Gondongo Mhango oyima paokha apeza majority 89. Atandi Meshapinduka Kondowe amene wanso ndoyima paokha apeza 7. Ahale Mnyenyembe amene wanso akuyima paokha apeza 14. Achuzen Bonwin Zumala apeza sana pete voti iliyonse. Alfred Bisugo Nyasulu amene wa akuyimira MCP apeza 11. Ndipo onse pamodzi akwana 292 yonongeka voti imodzi. Chabwino usanapite kwa a president ndi maina ati awiri kapena atatu amene akuoneka kupikisana kwambiri kumene ku Rumpi chakummawa. Apapa ndekuti ndikakutchulako maina koma kwambiri ndikuona ngati omwe akutsogola da Florence Chapalo Kimbi Ford ali ndi mavoti 100 chakutiwa. Ndipo kwa station yoyambayi apeza 111 pamene achiwiri akupeza 117 akutsogola. Ndikuti achipani cha Ford kummawa mboma la Rumpi zawo zikukhala ngati kuti zikuchitika ndi mmene iwo amafunira akutsogola ndithu. Akutsogola mino. Chabwino amene akuona kuti akubwera pachiwiri ndi ndani? Amene akuoneka kuti akubwera pachiwiri tikakunena kuti Charles Gondongo Mhango. Amene ndi achipani chanje? Charles Gondongo ndi akuyima paokha. Akuyima paokha. Okay, zikoma kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Tiye kumbali ya ma president zikuoneka mutani kapena zatuluka mutani patakali pano? Chabwino kuyambira ndi station yoyamba zikuoneka kuti Dr. Joyce Banda apeza mavoti 4. Athokozani Manyika Banda apeza awiri. Akwame Bandawe awiri. Dr. Lazarus Maikati Kabwera awiri so. Kamunzu Chiwambo apeza sana pepeleti yonse. Dr. Lazarus Maikati Kabwera makamaka apeza 65. Adi James Kirungo sana peze voti na ili yonse. Cosmas Felix Bojola sana peze ili yonse. Dr. Daliso Kabambe apeza 14. Professor Tabita Msalika apeza 163. Advero Simuluzi 5. Kuziro Mvula sana peze yonse. Plus Tumpali Mwenefumbo 1. Dr. Gondwana Nkuma 0. Jordan Saudi 0. Smart Mulumbe Chira 0. Miwa Tobias 0. Dr. Michael Biswit apeza awiri. Okay. Pamoja kwa na 293. Chabwino tipatse makandidate pa president pa awiri amene akuoneka kuti akupikisana. Awiri. Itaonena kuti oyamba deputy Disebo
Peter Mutharika. Ani mavoti angati? Ani mavoti angati? Peter Mutharika kwayamba kwapeza 193 ndio kwachiri kwapeza 125. Okay, poyamba 193 penapo 125. Penapo 125. 185. Amene wawa ni mavoti ama polling stations awiri osiyana. Imene inde kuti tisakunena kuti Simba Taro ward imoja. Okay, chabwino. Achiwiri tisakunena kuti amene akubwera kwa Arthur Peter Mutharika. Tutalaza asipakati kabwera. Ali ni mavoti angati? Mongiriraku apeza 65, Machiripa apeza 64. Chabwino. Kufikira yapa utatipatsa za a president komanso aphungu. Uli ndi zina zokuti ukhoza kuti fotokozera